Amiguitos, ¿cómo están? Yo soy More y bueno, hoy estamos en un nuevo video. Bueno, y vamos a hacer esto. Y vamos a comenzar. No, como siempre. ¡Vamos a comenzar! Primero vamos a necesitar un bol, algo para remover, o algo para remover. Yo tengo una cuchara chica, o si no también pueden. Yo tengo este bol. Pueden utilizar tupper, bol, es lo mismo. Así que, bueno. Y también vamos a necesitar agua. También vamos a necesitar dercolina infantil para llagas. Pero yo no tengo ahora. Decir que no tengo porque me re duele cuando yo tengo. Bueno, también vamos a necesitar un poquito de plasticolita. Yo tengo la chica. Y también colorante o pinturas acrílicas o no sé lo que tengan. Yo tengo color fucsia. Y bueno, nada más. Y ¡vamos a comenzar! Vamos a agarrar el bol y la cuchara. Y primero le vamos a meter la Ercolin de llagas. La meter. Ercolin de llagas. Unos poquititos. A mí siempre me gustó este remedio porque es olor rico. Vamos a remover. Pues corremos esto por un lado. Vamos a agarrar el agua que está acá adentro. No lo puedo mostrar porque se me va a caer todo. Vamos a echarle la plasticola. ¿Qué tiene? ¿Está tapado? ¿Qué? Ah, sí, estaba tapado. Re tapado está. Vamos a esperar que le baje un poquito. No está bajando. ¡No está bajando! Ahí está, espera. Está bajando. Uy, bueno. Ya le eché la plasticola unos poquitos y vamos a agarrar la cucharita y vamos a remover. Bueno, ahí está. Me va quedando unas tomitas así. ¡Ay! Me está tirando todo. Bueno, después vamos a agarrar el colorante. Y se lo vamos a echar al recipiente. ¡Ay! Al recipiente. Si es necesario le vamos a echar plastilina. Yo la tengo aquí adentro. Y estoy tratando de abrir esto, pero no puedo abrirlo. Bueno, yo le pedí ayuda de un adulto. Bueno, vamos a tirar un poquito ahí. Ahí está. Y le echamos todo en el bol. Yo primero le echo en la tapita porque si no después, ¿qué? Se puede caer todo y después como lo meto. Por lo menos si se me cae en la tapita ya lo puedo meter. Ay, estoy re manchada, loco. Bueno, y si tienen al lado, puede ser una servilletita. Yo tengo estos panuelitos. Me salvo estos panuelitos porque si no... Está, por fin. Tengan el panuelito al lado. Bueno, después vamos a remover. Una vez. Remover y remover. Después vamos a agarrar y vamos a echarle la plasticola con el agua. Pero que se va haciendo derretido y le tenemos que seguir echando el agua con la plasticola. Lo estaba haciendo y después lo dejé reposar por unos par de minutitos. Y después vamos a necesitar para la segunda receta. ¿Cómo se llama? Bueno, esto que no me acuerdo cómo se llama. Plastilina. Bueno, y también vamos a necesitar y espumita. Pueden utilizar espumita o espuma afeitar. Yo tengo espumita. Bueno, vamos a batirla. Bueno, vamos a agarrar esto. Un pedacito de plastilina. Bueno, yo voy a agarrar más porque tengo un montón. Bueno, lo vamos a hacer así.
Después le vamos a batir la espumita o la espuma y le echamos unos poquitos para que se vaya haciendo más slime. Ya sé que no es slime, pero bueno, se tiene que ir haciendo. Vamos a tener que batir. Vamos a tener que batir y ir siguiendo cosas. Y una vez ya va quedando así algo como slime. Ya sé que no se estira tanto, pero bueno, así va quedando. Y para que se estire yo hice una cosa. Empecé a ponerle espumita o espuma de afeitar si tienen ustedes. Lo vamos a ir removiendo. No removiendo, pero bueno, vamos a seguir haciendo esto. Bueno, y lo vamos a amasar con la mano, che. Bueno, antes que corte el video, les iba a decir que pónganle muchos likes, suscríbanse a mi canal, activen campanita y compartan. Bueno, ahí está. ¡Yay! Che, ¿por qué? No le he hecho tanta porque se me va a derretir toda la mano y se me va a caer todo. Bueno, y ahora sí que está saliendo un slime. No se estira tanto, pero es ramazosa. No te deja ni un pelito en la mano. O no te deja ni un sucio en la mano. Y esto va a tener un olorcito. Hola. Está muy riquísimo. Ya sé que no es slime. No. ¡Ah! Se me cayó un poquitito. Bueno, y vamos a la plastilina. Vamos a sacarla. Yo estoy sacando apenas porque no la puedo abrir acá, no tengo ni una tijerita. No importa. Che, plastilina, me estás pegando todos los dedos. No puedo abrirla. Tengo que sacar toda esta plastilina para que se haga más más slime, toda esa cosa. Divina. Bueno, ya está porque eso ya quedó. Bueno, y después la masa ya se la pusimos y está quedando re dura. Entonces, ¿qué le hice? Echar espumita de afeitar o espuma, porque a mí se me acabó toda la espuma de afeitar, pero bueno, estoy haciendo con espumita. Está muy bueno, súper, y me gusta mucho. Bueno, y después vamos a dejar este slime que sí salió, vamos a dejarlo por un ladito. Después vamos a seguir con la segunda receta, que lo dejamos reposar. Qué olorcito rico. Bueno, y como yo le estaba echando todo esto y sabía que no iba a quedar todo derretido, yo quise hacer algo. Echarle espuma de afeitar o espumita, como tengan ustedes, en casita, en casa, hola, no sé dónde. ¡Epa! Yo tengo Cosmi Nieve. No sé cuál tendrán ustedes. Ay. Bueno, tiene que salir, digo. Tengo un kilo acá adentro y no sale nada. Ahí está.
Bueno, y removemos cosminiere. Bueno, y tenés que seguir removiendo y removiendo y echarle un poquito más de agüita con el coso, bueno, y vamos a necesitar, ya se acabó todo el agua. Después, ¿qué quise hacer? Echarle agua al bolsito, al bol, y echarle espuma a afeitar, como tengan ustedes, seguido. Bueno, y ya está. Y le echamos. Y creo que con esto se va haciendo un poquito más cosa. Se va haciendo más cosa. Bueno, ¿sabes qué? Inventé un pedacito, vamos a agarrar de plastilina, claramente, y vamos a tirarla por ahí adentro. No, la vamos a sacar porque esto no me gusta cómo queda. Todo feo. Bueno, tengo la mano sucia, el agua sucia. Bueno, y vamos a seguir removiendo. Wow. Se me fue tomando un color rojo. Removí, me va quedando algo así. A ver. Como la témpera. ¿Qué pasa? Se tomó otro color. Voy a sacar las manitos. Bueno, ya me estoy secando las manitos con el coso. Bueno, y vamos a seguir removiendo. Wow, se va haciendo de pedazo. ¿Cuántos slime, No sé por qué se tomó el color rojo. A ver. Después lo vamos a tomar con las manitos. Y se suponía que se tendría que ir amasando. Y se va formando un slime, pero yo diría que para hacer este slime tenemos que seguir removiendo. Le echamos un poquito más de agua con espumita. Me parece que a esto hay que echarle más espumita o espuma. Vamos a echarle una cucharada de eso. Vamos a seguir removiendo. What the fuck, no se va haciendo color. Hacete, loco, hacete. Bueno, después metemos una cucharada de el agua con la espumita y el colorante. Y se suponía que se va haciendo pedacito. O sea, esto se va tomando todo como pasitos muy feos. Yo tomé la servilleta, me afectó un poquito, pero esto no parecía nada slime porque lo agarras y se cae, o sea, no lo... Sí, claramente, si vos lo tiras, se cae, pero esto no me gustó nada porque... Miren cómo está, miren. Miren. Nada. Pero nada de nada. Bueno, no me está gustando este slime. Decían en la receta que teníamos que seguir removiendo. Y yo removí y amasé. ¡Ay! Amasé hasta el final. Y amasé. Y se suponía que se iba haciendo, pero se está haciendo una masita. Miren, no se hizo como un slime, pero no se estira tanto. O sea, no se estira. Bueno, y nada. Bueno, yo espero que les haya gustado este video. Si les ha gustado, claramente, porque muchos likes, suscríbanse a mi canal, activen campanita y compartan. Gracias, bye.